Sedurung yang diangkal madiksa dados serimpong ikaw mawin tiang belat naken ring kena ring sede yang sampun madiksa madui jati kenten dados sulinge dados panditau dados kantun kenten itu maksudnya kenten anu nika napi wasane nika anu nika nah kenten tiang kedumun anu nika kenten tiang kedumun anu nika dan kenten nika anu nah sareng pandito istri kenten tiang anu kenten masuk nika mana dia kenten anu nika nah anu nak proyek kenten tiang waktu kenal takon kone tadi mau takon kene to panjeneng iya nano pandito ngelarang nyukle Brahmacari dan menang kami lawan wong pawistri yan wenten sang meragur sulinge ngelarang nyukle Brahmacari dan dados merabian dan dados awor nah pasan tiang senggamo semare sareng nak luh dan kenten yuk kewalo yan anu pandito ngelarang sewalo Brahmacari Kresna Brahmacari menang ning margyang Siwalo Brahmacari Kresna Brahmacari tadi kewalo sing tadi ngelamuk maksudnya angon masih panco sikso dinone jen sing tadi dinone jen sing tadi metemu ngajak rabi rerayanan bumi do pesan keleden tuh galungan sing tadi kuningan sing tadi nyepi sing Siwalatri sing Saraswati sing Budok Leon Sinto sing tadi tuh pagar wesi tuh sing tadi tuh sana nang gino nih misi Leon kleden Reditik Leon sing tadi Somok Leon sing tadi Anggaro Leon sing Budok Leon sing Raspati Leon sing Sukro Leon sing Canis Carok Leon nyangat sing tadi kumpa tuh Purnamo kleden Tilam sing tadi Penglong sing nyeten masih sing dekat Leon sing tadi nah Leon sing tadi kan tadi nih Pek berarti tiang ampun mediksa dados serimputan iseng tiang ngeretek sareng pandito istri si malin klener tiang malu dong mantos man dua saudari sing ngaliwat kita antiaro nak mulo keto panjening swadarmo tingkah iraga dadi sulingge apa madan sulingge ini kau sungaraning luweh lingge ngaraning genah iraga jangan digenahan luweh dekak wong persanto karo sengot sesano manut lingeh manut sesano dadi udah sing dadi mediksa kewalo yang setone iraga kal mampu nyalaning sesananing sulingeh yang tadi bendonen pangdo tegak itu bakal angon pepalianan kenten ingatan suud lantas iraga metemu sareng rabi bisa nyane nih semangan tonden nak ide sang yang suryo patun asuti laksana itu adius mesiram akramas mamu puh tonden nak suryo mesiram mamu yang suwon gitu natap lantas banten prasito luweh mesti natap banten gitu bro yun banyak mau bersih yang kene suwon gitu tunggu lantas prasitan itu dicapo dirurung diwang tungen bantan setawa ke raya aja udah tawa asal ada presitan dia kawan mau yang dicapo pamro ya kalinsin bisa nyone aduh ogah tuh nampak awak ada yang tuh males iki aduh makin kan ITS sampun maju ilmu pengetahuan teknologi sampun canggih enten sami akehan masyarakat duwe makin nuntut panggelis pang praktis pang cepat kalau pragat enten nah yang nomor nak lingsir di kriyo enten pang cepat ngide dan dados cukup lewat HP gitu nelpon kan makin nak jalan macet pokoknya pangengalen deh tuh nelpon kan nak lingsir aduh yang tak nelpon kan nak lingsir tadi itu kalau sing tadi penumur prano yang telepon yang nelpon kan tadi Om Swastiastu Ratu Prano kira teleponnya diangkat jadi tangkil ke Griyo Ratu Prano jam kudo enten di Griyo jam 3 gitu bapu jam 3 pancening harus tangkil ke Griyo
Abang apa lah mentuk gigi kena boy? Kan ada pemasuk ndek oh artinya tiang dados telepon nak injil tadi terus bertelepon bapak pengado ajak curhat di udara gitu. Menak lincir dados telepon tiang. Yang prano sing dadi penelpon panjenengan. Tiang sing dadi itu pulsa bapak noro dadi nih. PM pangkat prano nih. PM apa? Pahit makilit. Aku tadi nelpon itu sing dong. Malah sikit. Yang sampun madikso dados rimpu, duko besi pegawan dan prano. Dados kantun negaan motor. Negaan motor? Mujang sing dadi. Di Karangasem bapak mumput menjalan udah ini kanggang ke Karangasem. Misinformasi nih kok kentan. Nyopir dados prano nyopir. Prano nyopir? Men pancening? Yang negak sampein prano Pelurung men pancening ngadong do bapak dadi dongos di supir pancening bos gitu. Kemana pun itu? Ia nalek di plutuk darmo kepanditane pancening. Dong sing ado munguh prano dadi nyopir sing adi nyopir. Dados sampun niku. Wire tugas nak ngae plutuk darmo kepanditanan sing ado motor dasto. Nah wire jani liung suwado motor, logika, etika angon maksudnya. Iyan prano nganti jani nyopir, nak prano nu pawaan manusia misi insap, misi ingat, misi benak, misi pelik. Prano lantas nyopir benang di Gajah Mada. Motor rame jalan macet, pelik ben prano lampu barak bakat terobos. Dong sing tilang prano kan polisi nih. Mau jenang lantas satu prano ngadil ke kantor polisi. Salah. Nah, wiki. Bapak abdi ketemu lawan siren anak di begini. Inggih ngelaris ratu ampuro di tiang nadalan pemarkir ratu. Wiki.